Ndeqman tepenjaraq piran paut. Demen wah sugul lengan penjara, separo muen nike onos kebakaran. Ie tesedut, ya. Tanpa araq tenaga medis betulung leq dalem. Bahkan sopoq dengan, ya, sopoq rakyat Palestina telepasan, telu acong jari tukang kaken to leq dalem. Siq bejigar Israel niki. Ya, tesedaq, tepenjaq, tetangkep, ya, jadi tulen tan, ya, kejem Israel niki badan niki. Berembe-rembe kelemah tite jari dengan mame, mun inaq temesaq tetoloq siq dengan, oh, berembe-rembe kebelen siq telawan. Anin lawan Israel, ndeq naraq takut sekediq-sekediq. Ya kemben, sebab dengan-dengan niki, kelompok Hamas niki, nggih, ie pete reden Allah Taala. Ha, masjid sin bom, rumah sakit sin bom, ya, lembaga pendidikan, sekolah, ie sin bom, ya. Padahal niki ie telarang isiq PBB. Laguq PBB masih ndeq tao ngeruit kemben, sebab PBB tesetel isiq Amerika. Leq Amerika niki ie penoq dengan Yahudi. Dokter-dokter saq tunggu kanak-kanak kodeq niki, isin paksa sugul. Harus ngungsi, ndeq kanggo runguq kanak-kanak nike. Ie pun penoq mate kanak-kanak niki, ie berek jari. Sebab napi? Listrik ndeq naraq. Ie petoq te kabel listrik nike. Aye siq jahat. Ruen sumur, aiq sumur, pam, ya, saq ngaliran aiq, isin tumput sumur niki. Sin petoq pipe-pipe nike. Tapi, masya Allah, kuasen Allah Taala, Bapak dan Ibu, nggih. Mentie jaq entan pade piaq makar, Allah Taala lebih hebat makarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah pengajian Majelis Taklim As-Shadiqul Amin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tiang ngiring pelungguh sami mengawali daripada kajian kita pada pagi menjelang siang niki. Mari kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala atas segala limpahan rahmatnya. Leq jelo saq mangkin niki, alhamdulillah, tiang pelungguh masih tetep teicanin nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, dan juga nikmat sempat, sehingga tiang pelungguh bisa hadir oleh masjid tiang pelungguh sami, Masjid As-Shadiqul Amin, saq megah niki, ya. Niki termasuk masjid megah, nggih. Masjid saq solah, ya. Nah, mudah-mudahan masjid yang megah niki menjadi gambaran dari megahnya hati para jamaahnya. Megah dan solahnya hati daripada tetangga masjidnya. Sehingga dengan demikian, tiang pelungguh, ya, termasuk dari kategori yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yakni orang-orang yang bertakwa. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kalau Allah Subhanahu wa Taala memberikan tiang pelungguh sami predikat orang beriman, maka nike tentu merupakan sebuah anugerah. Nggih. Karena ia merupakan anugerah, maka tiang pelungguh sami harus terjaga. Nggih. Sebab dengan beriman nike, basen atau dengan beriman nike manik Deside Allah Taala adalah dengan saq tejanji wajib tame surge. Ya. Dengan beriman nike tame surge penoq care, penoq lekan. Ya. Kalau semeton tiang pelungguh sami oleh Palestina, tao aran Palestina nggih? Nah, Nah, hebat pelinggih nggih, luar biasa. Palestina nike, Bapak dan Ibu, adalah daerah yang diberkahi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Jadi, Allah subhanahu wa taala bemanik, searan daerah Palestin nike diberkahi. Ya. Sampai-sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam juga berdoa, "Allahumma barik lana li Syamina wa Yamanina." Ya Allah, berikan keberkahan kepada negeri Syam kami. Negeri Syam niki artin Palestina. Yaman, negeri Yaman, negeri sebelahnya. Nggih. Nah, jadi Bapak dan Ibu, laeq nike nggih, tiang cerita sejarah juluq sekediq. Negeri Palestina niki adalah negerinya para anbiya, para nabi. Ya. Nabi Ibrahim dari Babilonia, Mesir, hijrah ke Palestina. Tumbuh kembang, merariq engkance Hajar, merariq engkance Sarah, Bapak dan Ibu, beduin bije. Ya. Bijen aran Ishak hadir, lahir tu leq Palestina. Dari Ishak lahirlah nabi-nabi berikutnya, Yakub, Yusuf, dan seterusnya. Nggih. Jadi, Palestina niki negerinya para anbiya, para nabi. Nggih. Nah, termasuk Musa di dalamnya. Ya. Sampai-sampai, Bapak dan Ibu, pengikut Nabi Musa searan Bani Israel nika nggih tesuruq entame ndot oleh negeri niki siq makmur. Laguq dengan Israel saq laeq masih percaye oleh Nabi Musa, Bapak dan Ibu, ndeq mele, ye ingkar oleh Nabi Musa. Oh, ndeq ke gamaq Nabi Musa, ndeq, ndeq, ndeq. Tiang ndeq mele ndot oleh negeri nike. Ya. Akhir Bapak dan Ibu, ya, orang-orang Israel saq ingkar oleh Nabi Musa nike kare-are toto lain. Nggih. Ndeq naraq mati oleh Nabi Musa. Nah, inilah yang menjadi penyebab, ye sebab pun araq Israel saq mangkin. Nah, Israel saq mangkin niki adalah dengan atau kelompok saq ndeq naraq percaye oleh Nabi Musa. Laguq piaq diriq merase talah Palestina nike adalah tanah yang dijanjikan. Nggih. Tanah yang dijanjikan. Ye pun mele ngerebut. Laeq dengan Israel Yahudi niki, ya, ndot nuleq Babilonia teusir. Lalon jok Eropa teusir, sampai-sampai muni Hitler. Dengan paling bengis laeq, napi basen Hitler nike, ndaq beng dengan Yahudi ndot oleq deriki. Mun araq dengan Yahudi ndot oleq deriki, mateq, lantong anak jari mateq. Ye kemben? Ye paling remes ngurean tukang sedaq. Hitler doang ndeq cumpuan, ndeq demen de Yahudi niki. Akhir tahun 1948, Bapak dan Ibu, ya, dan turun ke bawah, mereka, Bapak dan Ibu, nggih, bermigrasi. Ya, teusir oleh Jerman, lalunlah kadu kapal, sekapal beleq, apun ndot, pun tibe, pun nyodok oleh taoq negeri Palestina saq mangkin niki. Dan Palestina waktu nike, Bapak dan Ibu, di bawah jajahan Inggris. Laeq di bawah Turki Utsmani. Laguq Turki Utsmani kalah ni siq Inggris, akhir Inggris menjadi fasilitator. Ye jari tukang tamaq dengan Yahudi, ndot kepada juluq te. Nah, akhir Bapak dan Ibu, oleh tebeng nyodok dengan-dengan nike, pun mele ngepean, mele nguasai. Epen bale siq sugulan siq usir, epen tanaq siq geroh. Engkah empeng ndot oleq tanaq dengan. Sai suruq, sai kancen begeroh. Inggris. Napi kadun? Senjata. Ya. Saq pagah ndot oleq balen, tetotok isiq senjata laras panjang. Saq ngelawan teringkus, ya. Nine teperkosa. Ya. Saq betian teburak tian. Jadiq niki Bapak dan Ibu adeq pade wikan, nggih. Ya, karakter dengan Yahudi maraq nike. Nah, akhir atas dasar nike lah, ya, tahun 1948, Inggris nike dengan perjanjian Balfour aran nike nggih. Ya, jarin napi istilah niki, tukang fasilitas, fasilitator. Ya, adin saq piaq negare, apun disebut aran negare Israel. Mbe tun piaq negare? Oleq tanaq Palestina. Ya. Tanaq saq bait sekediq-sekediq oleq epen bale niki, oleq epen tanaq. Nggih. Miaqan negare tahun 1948, pun pade umuman diriq. Ya, berdiri negara Israel. Nah, ie pun araq lambang bintang David. Zionisme, pokok dengan Yahudi harus menguasai dunia. Pusatnya nike terlihat oleh bintang, garis atas biru adalah Sungai Nil, garis biru bawah adalah Sungai Efrat. Jadi, melin kuasain, melin kendalian, termasuklah Gaza saq mangkin niki taun ngebom niki adalah pusat peradaban. Laguq ndeqn tao kuasain, hanya Gaza ndeqn tao kuasain kance Tepi Barat. Bapak dan Ibu, Gaza niki ye kodeq. Kodeq gati. Jadi, ye kemben dengan Palestina niki pun nyerang tanggal 7 Oktober, adeq saq dendeq pade salaq informasi, lamun pun milu pesalaq Palestina nggih. Soal Bapak dan Ibu, anden niki Gaza, misal oleq niki nggih, oleq poton tembok niki sampai poton tembok bagian barat nike, niki sebelah niki adalah Israel, tetembok niki. Atas tembok, ndeq bau jok mbe-mbe dengan Gaza. Ya, ndeq bau jok mbe-mbe. Ya. Dendeq pade berpikir Palestina niki demen sebut kene negare, pun ie bedoe pelabuhan, ndeqn bedoe. Pun ie bedoe lapangan terbang, ndeqn bedoe. Pun ie bedoe tentere, ndeqn araq tentere leq Palestina. Ya, pun teparan bedoe alat tempur, tank, pesawat, ndeqn araq. Ye kemben, sebab Palestina ndeqman tebeng merdeke. Maka ndeq beng merdeke, ayelah care mereka pade berkomplot. Sebab amun yaq Palestina tebeng merdeke, Bapak dan Ibu, berarti saq aran negare berhak bedoe maten kepeng, mata uang. Berhak bedoe tentere untuk bela diri, berhak bedoe alat tempur, bedoe peralatan macem-macem untuk mempertahankan diri. Nah, iyelah takutan siq Israel. Nggih. Laguq oleq taun 48 sampai mangkin, dengan-dengan Palestina nike bilang jelon tesiksa. Kanak-kanak kodeq tetangkep, tesiksa leq dalem penjare, ya, saq tetamaqan aiq lekan irung, saq tebok-bok, ya, jangken araq inaq paut demen, ndeqman tepenjaraq piran paut, demen wah sugul lengan penjare, separo muen nike onos kebakaran. Ie tesedut. Ya. Tanpa araq tenaga medis betulung leq dalem. Bahkan sopoq dengan, ya, sopoq rakyat Palestina telepasan telu acong jari tukang kaken to leq dalem. Siq bejigar Israel niki. Ya. Adeq saq pelinggih wikan juluq niki nggih. Ya. Nah, jadi iyelah ndeq terimaq. Jadi empuk pade mikir dengan rakyat Palestina nike, terutame dengan saq sampun, ya, tebom bejulu inaq amaq mate pun ie pade jari yatim, berembe entan mut masih tedoq baik maraq niki, ie terus-terusan telindes maraq dengan lindes lisaq. Nggih? Ie pun pade mikir. Iyelah pun bentuk, pun piaq suatu kelompok aran Harakah Al-Muqawamatil Al-Islamiyah, Harakatul Muqawamatil Islamiyah. yakni gerakan perlawanan Islam, ye saq tesingkat kene Hamas. Oleq Gaza, oleq Tepi Barat aran Fatah. Nah, kelompok perjuangan Fatah nike ndeq demen perang nike, laguq demen diskusi. Paden maraq tiang pelungguh sami laeq, ya, tejajah siq Belande, tejajah siq Jepang. Araq dengan saq genem ngelawan, araq dengan saq genem diskusi, aran diplomasi. Nggih. Laguq soleq Gaza niki bilang jelon dengan, ya. Saq maraq baruq niki, amun ndeq tepok-pok, ya, tesedaq, tepenjaq, tetangkep, ya, jadi tulen tan, ya, kejem Israel niki, Bapak dan Ibu. Nah, ye lah pok ngelawan. Paden maraq tiang, ya. Mule kan ndeq tebani ite, ya, berhadapan kance dengan beleq. Laguq papan saq inaq teoloq misal nggih siq dengan nike, uli berembe-rembe kebeleqn, siq telawan. Sebab inaq teoloq, betul apa tidak? Berembe-rembe kelemah ite jari dengan mame, mun inaq temesaq tetoloq siq dengan, oh, berembe-rembe kebeleqn siq telawan. Betul apa tidak? Nah, iyalah mangkin Hamas nike, maraq nike perumpamaannya. Nggih? Maraq nike perumpamaannya, Bapak dan Ibu, nggih. Nah, maka alhamdulillah, ya, atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak dan Ibu, dengan saq kodeq, dengan saq napi aran niki, ndeq mungkin siq paran jari mungkin. Nggih. Coba bayangkan dengan-dengan niki bani ngelawan Israel, ndeq naraq takut sekediq-sekediq. Ya kemben? Sebab dengan-dengan niki, kelompok Hamas niki, nggih, ye pete reden Allah Ta'ala. Sebab mun mate, ye langsung tame surge, ye aran mati syahid. Ya, ndeq naraq takut, lalon pete anu nike. Tank niki, siq lalo pete nggih, pun lalo lepasan bom leq dalem. Jadi kelompok Hamas niki, Bapak dan Ibu, Harakatul Muqawamatil Islamiyah niki, pun bau jari anggote leq dalem, nggih. Dengan nike harus menghafal 30 juz. Minimal 15 juz Al-Quran. Nggih. Mun selapuq dengan niki sarjana, araq ahli kimia, araq ahli fisika, ye pade serminan, mbe langan mauq senjate, baun sedaq tank saq rampih 16 baja nike, amun tebom isiq Rusia sengken meledak tank niki. Ya, laguq ye kemben bau meledak isiq senjate piaqan dengan Palestina. Ya. Berarti ada campur tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma ramaita iz ramaita, walakinnallaha rama." Bukanlah kamu yang melempar, manik Allah Ta'ala, laguq Aku yang melemparnya. Sehingga pade serminan, ya. Ya, memang mun dengan perang nike beleq kerugian site, napi aran niki, site rasaq, site idap, site mauq. Ya, laguq saran Israel niki dengan kelompok pengecut. Mule dengan tentere harus berperang kance tentere. Hamas niki kan tentere, harus bete Hamas. Laguq dengan Israel, ie demenan, ya, bom, ya, orang-orang sipil, inaq-inaq saq ngewon-ngewon maraq side niki, ie sing demen bom. Ya, ya nggih. Saq tokol-tokol betelojo maraq pelinggih niki, ie sin bom. Ya, masjid sin bom, rumah sakit sin bom. Ya, lembaga pendidikan, sekolah, ie sin bom. Ya, padahal niki ie telarang isiq PBB. Laguq PBB masih ndeq tao ngeruit kemben, sebab PBB tesetel isiq Amerika. Leq Amerika niki ie penoq dengan Yahudi. Nike Bapak dan Ibu, nggih. Nah, maka Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu napi tugas kita sebagai orang Islam saq ndot leq deriki, leq Buru Bedaq, leq Kediri, leq Kopang, leq mbah, napi tugas te? Ya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bermanik, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum." Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara. Kalau ada perselisihan di antara kalian, maka damaikanlah. Ya, berembe ntan uli saling tulung. Berembe ntan betulung, berdonasi, tenyumbang. Mangkin siq kejam saran Israel niki, Bapak dan Ibu, Wah menuntan bom dengan, ndeq beng malik bantuan tame, adin saq mate dengan Gaza niki ndeq bekakenan. Ndeq naraq yang kaken. Aiq ujan doang tetadong sin larang dengan. Sebab aiq ujan niki haknya Israel uni. Aiq ujan, coba, nggih. Terus, leq rumah sakit, bayi-bayi saq prematur, saq tanakan, nggih, saq tanakan, mu laguq prematur masih te-open, ya, leq inkubator, napi aran istilah nike, nggih. Niki ndeq jaq mate, kanak-kanak niki ndeq tembak. Laguq dokter-dokter saq tunggu kanak-kanak kodeq niki isin paksa sugul. Harus ngungsi, ndeq kanggo runguq kanak-kanak nike. Ye pun penoq mate kanak-kanak niki, ye berek jari. Sebab napi? Listrik ndeq naraq. Ye petoq te kabel listrik nike. Aye siq jahat. Ruen sumur, aiq sumur, pam, ya, saq ngaliran aiq, isin tumput sumur niki. Sim petoq pipe-pipe nike. Tapi, masya Allah, kuasen Allah Taala, Bapak dan Ibu, nggih. Mentie jaq entan pade piaq makar, Allah Taala lebih hebat makarnya. Tercatat mangkin, menurut informasi, araq 3.300 tentere Israel mate, laguq ndeqn semel umuman. Ya. Tank araq jage 363, laguq ndeqn semel umuman. Lalo nangkut te tank-tank saq wah berek. Tebom isiq pasukan Hamas nike angkut te. Adeq saq ndeq tepoto, adeq saq ndeq pete gambar, nggih. Mbelin jauq. Lalon teteh oleq tengaq segare. Ya. Adeq saq ndeq terdeteksi kene nike. Laguq mangkin dunie niki ye digital. Dengan ngentut doang oleq kopang baun kedengahan sampai Mekah. Betul apa ndak? Mu apalagi tank maraq mentie kebeleq. Nggih? Nah, jadi Bapak dan Ibu, dengan peristiwa perang saq mangkin niki, baun teberajah. Tesuruq te pete hikmah, dakaq njaq sakit siq teidap. Mbe salah satu hikmah, ya. Dakaq njaq Hamas niki adalah kelompok perlawanan, ya, ndeq bedoe tank, hanya taun piaq senjate aran RPG kance bedil doang, laguq taun tahen dengan pire tentere Amerika, bahkan jenderal maten, bahkan jenderal baun tetahen tepiaq jari tawanan. Terus araq kelompok-kelompok sipil, ya, saq inges-inges, dedare-dedare nike tetahen siq Hamas. Diperlakukan seperti manusia layaknya, bahkan lebih daripada itu. Ya, apoq demen telepas uiq dedare-dedare Israel niki. Napi unin, "Engkau boleh menahan jiwaku," unin, "tapi hatiku tak bisa kau lepaskan," unin, coba. No, ya. Melen terus-terusan tetahen siq Hamas. Ya kemben, perlakuan dengan Hamas niki sesuai kance hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kalau kamu dalam keadaan perang, kalau kamu berperang dengan musuh, dendeq girang sakitin inaq-inaq saq sampun toaq, amaq-amaq saq toaq, dengan nine, kanak-kanak, dengan mame dalam tahananmu, tidak boleh kamu lukai sedikit pun." Berbeda dengan Israel, dengan saq tetahen, dengan Palestina saq tetahen oleh Israel, ye wajib sugul dalam keadaan cacat. Naen polak, imen polak, irung kebes setuiq, bahkan araq saq, mohon maaf, nggih, araq saq cacat mental. Nike Bapak dan Ibu. Mu terus side pade ye tebangge leq Israel, nauzubillah. Ya. Dendeq tegati ye bangge leq Israel. Nah, berangkat dari nikelah Bapak dan Ibu, nggih. Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa. Fatwa nike ye wajib teikutin. Ya. Ndeq jaq tao kirim senjate, berembe ntan tao milu beperang side pade jok Israel. Tiang be ndeq tao milu beperang jok derike, nggih. Sebab oleh derike bilang menit bom teriq. Nggih. Dendeq laun side lumbar jok Israel, ya. Siq ongkat bom nike, oleh bale doang dandang teriq, tinjot kembelas, terus teparan bom. Mu apalagi bom tetu. Nggih. Nah, akhir Bapak dan Ibu, MUI mengeluarkan fatwa. Kita, ya, boikot produk-produk Israel atau produk negara yang mendukung Israel. Ya, mbe kene produk-produk nike? Contoh, ya, dendeq tegenem jok McDonald aran nike. Dendeq tebeli KFC juluq mangkin. Dendeq tejok Pizza Hut, dendeq tengupi jok Starbucks nike. Padahal pade doang rase Starbucks kance kupi haniki, pade. Nggih, laguq kadang-kadang batur ye kajuman. Ya, pang jok Starbucks bae. Ade saq demen ketuan bareh. Mbe tao mbe wah melai, wah jok Starbucks kuning ya. Gerak ndong araq, nggih. Nah, kakenan pun tesuruq tebatesan diriq tejuluq dendeq beli. Nggih. Mbe kakenan saq ndeq kanggo tebeli nike? Ya, macem ruen. Penoq produk-produk Unilever. Sabun, Dove, Axe aran niki, ya. Napi aran endah malik nike, Coca-Cola, Pepsi, Fanta, ya. Terus Sprite, berembe-berembe kemelet tejuluq mangkin, tahen diriq te. Sebab amun tembeli nike berarti ite culuk tanggaq ruen semeton jarin tebom oleh Palestina. Nah, maka Bapak dan Ibu, untuk orang Palestina, maka jihadnya adalah jalan dia masuk surga. Nggih? Tapi pelungguh yang tidak berperang, bagaimana jalan kita menuju surga? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan di dalam surat Al-Mu'minun. "Qad aflahal mu'minun." Sungguh beruntung orang-orang beriman. Sai dengan beriman nike? Tesebutan ciri-ciri dengan beriman. "Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Jadi saran dengan beriman nike, mun tebacean, mun tetenaq lalo ibadah, mun tebacean Al-Quran, bergetarlah hatinya. Ye, tanden dengan beriman, maraq entan dengan nine, menun tetembaq siq dengan mame, "Oh besti, aku cinta kepadamu." Oh, bergetar ate. Betul apa ndak, ibu-ibu? Hah? Bergetar dia. Ya, dini tindoq due jelo due malem terus enggak no senindeng kalimat nike. Betul apa tidak? Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala lanjutkan di dalam ayat yang ke-9. Sai dengan saq beriman, yaq tebeng surge siq Deside Allah Ta'ala, "Alladzina hum 'ala shalawatihim yuhafizun." Yakni dengan-dengan saq tao jagaq sembahyang lime waktu. Zuhur sembahyang berjamaah. Asar sembahyang berjamaah. Magrib sembahyang berjamaah. Isya sembahyang berjamaah. Subuh apalagi sembahyang berjamaah. "Ulaika humul warisun." Manik Allah Ta'ala, mereka adalah ahli waris. Orang yang suka menjaga sholatnya lima waktu tadi adalah ahli waris. Apa yang akan diwarisi? "Allazina yarisunal firdaus hum fiha khalidun." Mereka akan mewarisi surga Firdaus dan mereka tetap kekal di dalamnya. Mele tame surge? Mele, ibu-ibu? Jagaq sembahyang lime waktu. Laguq mangkin niki kan ye sengke dengan demun tetenaq jagaq sembahyang araq baik sing ketungkulan. Betul apa tidak? Ye pun araq lagu subuh kesiangan. Muni. Ya, betul apa enggak? Ngasen subuh jam 9. Ye rone tame surge Jannah Firdaus. Hah? Zuhur kerepotan, nuni. Repot nulik waktu zuhur. Ngebang Allahu Akbar, Allahu Akbar, nie masin padek pade. Pak ngerampek, nggih. Allahu Akbar. Masih ngome. Hah? Masih nunduk, ya. Talet, napi aran niki? Talet sebie, talet pade, talet macem, padahal azan sudah berkumandang. Asar menuju, ya. Tamen magrib, magrib kecapean unin. Ndeqman tepes wah jaq suruq seninen mai juluq. Peset semendaq juluq lah, kelelah irap bungkak awak dan ikin. Padahal magrib sudah berlalu. Ya? Tamen ise. Ise. Tamen ise. Napi lagu ise nike? Ketidoran. Nggih. Mun sembahyang ise ya naru subuh. Mun kadang-kadang ya rapel tekence subuh. Subuh malik telaksana oleh jam 8 sampai jam 9. Nah, maka oleh sebab itu Bapak dan Ibu, nggih, tiang pelungguh sami nike, ya, perlu tejaga saq maraq niki. Mun tuah tao sembahyang, jaga lima waktu, insya Allah Allah Subhanahu wa Taala akan berikan kita kemudahan dalam segala macam urusan kita. Nah, mun tuah tao jaga saq maraq baruq nike, maka mulailah kita belajar perkara-perkara sepele saq tebalaq siq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe conton? Nah, araq sopoq perkara saq kadang-kadang tiang pelungguh sami, ya, ndeq de wikan, ndeq de sadar kadang-kadang. Mbe conton? Araq aran an-namam. Napi an-namam nike? Adu domba. Adu domba nike pegawean laknat, ndeq tekanggo gaweq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk bagian daripada dosa besar. Nah, napi manik Allah Ta'ala di dalam persoalan adu domba nike, "Wala tuti' kulla hallafim mahinin hammazin masya'in binamim." Dan janganlah engkau patuhi orang-orang yang suka bersumpah. Ndeq tekanggo mati oleh dengan saq girang nyumpah. Ndeq tekanggo bersumpah atau nyumpah. Lain nyumpah kance bersumpah nggih. Araq istilah dengan bersumpah, wallahi, watallahi, unin, ya. Dia bersumpah hanya sekedar untuk memenuhi daripada apa? Hasrat duniawinya. Mbe contoh, lalon dagang korden atau dagang dandang, dagang ember, ya, atau bedoen toko tolen dateng dengan belakoq, ya. Pire ajin korden deniki? Aji 16 juta. Ah, silaq bae, ya. Tiang bae aji 13 juta. Saq epen dagang, wallahi, wabillahi, ye teregaq baruq ji 20 juta, une, nggih. Isin saq side pun kebeng 16 juta niki, une. Penoq ndeq dengan maraq nike? Penoq napa ndeq? Ye aran sumpah saq ndeq tekanggoan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tuti', dendeq pati. Ya, dendeq nurut leq dengan saq girang maraq niki. Ye bersumpah untuk menghalalkan kebohongannya. Ya. Ande niaq beberayean misal kance dengan nine besumpah, "Wallahi gamaq adeq, kamu doang siq kekangen," unin. Padahal ye araq dengan nine leq murin telu. Ya. Ya, araq dengan nine telu leq murin die, saq ngantih bareh dateng jok nine hasekian, ucapan yang sama juga dikemukakan. "Eh, ndeq nini tindoq mun gitaq kamu ni, papah leq julun nie." Ya. Nah, ini namanya sumpah yang tidak dibenar. Kemudian, ya, yang suka menghina, dendeq tepati, dendeq tetaat, dendeq teculuk oleh dengan saq girang hine batur. Lebih-lebih mangkin niki musim kampanye, musim caleg. Nggih. Penoq ndeq dengan saling hine mangkin? Kelompok pendukung Presiden A menghina kelompok pendukung Presiden B, Presiden C. Araq paq hine dengan, wah, ye kepaq tie, engkah sehat tu ni. Ya. Araq malik dengan saq paran, ya, tie ye kocet laloq ni misal nggih. Ndeq kanggo saling hina, Bapak dan Ibu. Ndak boleh. Ya. Karena orang yang dihina belum tentu terhina. Karena bisa jadi orang yang menghinalah akan menjadi orang yang hina. Ya. Jadi, ndeq tekanggo saling hina. Kemudian, jangan suka mematuhi orang yang suka mencela. Napi kena suka mencela nike? Ya. Suka mengwade. Basen ite nggih, giran tewade dengan. Ya. Lah, rum pupuran inaq kelesum no hunin nggih. Misal ke jelo niki nggih. Lah, rum gincuan ya. Inaq selemah no coba tangga ya hunin ya. Araq inaq selemah niki? Araq. Oh, maaf, menu niki nggih. Maaf ya. Kebetulan namanya sama, tak bermaksud untuk menghinanya. Ya. Ndeq tekanggo. Ya kemben. Sebab tiang pelungguh nike adalah makhluk ciptaan Allah. Ndeq tekanggo saling menghina. Ye saq teparan, ya, ye saq teparan hammazin masya'in binamim. Saq ke selanjutnya adalah ndeq tekanggo menyebarkan fitnah atau adu domba. Ayo pun araq lagun Oma Irama judul Adu Domba. Betul apa tidak? Adu domba, adu domba, adu domba. Oh, ni. Betul apa ndak? Wah dengah lagu nike? Jangan kita suka adu domba. Karena kalau kita mengadu domba, maka orang itu akan menjadi hina. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, "La yadkhulul jannata nammamun." Ndeq naraq yaq tame surge dengan saq girang adu domba. No, bapak-bapak nggih. Rasul bebase, ndeq yaq tame surge dengan saq girang gawe adu domba. Mbe kenen adu domba nike? Misal, mangkin nggih, dateng jok caleg A, calon anggota DPR. Dateng jok derike, lah, pelungguh baruq ye tesedaq anu deto, ya. Apa naran no? Gambar, balihon. Ya, sai sedaq? Nike saq bedowe gambar gagah oleh foton rurung nike. Kan panas dengan lalo pete. Eh, makam sedaq gambar ke. Atau mungkin ndeq lalo pete, laguq suruq anak buah sedaq gambar nie dengan saq anu. Nah, niki aran adu domba. Akhir bejaguran dengan leq tengaq rurung gara-gara raos nie. Niki aran namimah atau adu domba. Tidak boleh. Nah, kemudian Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wa fil hadisi anna Rasulullah sallam marra bi qabraini, marra bi qabraini. Pernah suatu saat Rasulullah sallam berjalan oleh satu kuburan, dua kuburan, ya, bersebelahan. Jadi beliau berjalan di tengah-tengahnya, araq kuburan sopoq, araq kuburan sopoq, ya. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengarkan araq ruen penduduk kubur nike ye teazab. Nah, yo makan tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengah, sebab beliau adalah seorang nabi, seorang rasul, tebeng mukjizat siq Deside Allah Taala, taun dengah napi ruen percakapan leq dalem kubur. Beda mun tiang pelungguh sami, ndeq naraq jari nabi, ndeq naraq jari napi-napi. Uli ndeq tao dengah, ndeq paksa diriq telaun lah. Tetu ndeq araq azab kubur nike unin. Amun tetu, coba tamaan tejuluq mik taq jok dalem unin, nggih. Melen dengah, ya. Ndeq nini. Betul apa tidak? Nah, maka Rasulullah sallam bebase bebaos, "Innahuma la yu'azzibani." Dua dengan saq leq dalem kubur nike, ye teazab siq Deside Allah Taala. "Wa ma yu'azzibani," ya, "fi kabirin." Tidaklah mereka diazab salah sopoq di antara yang dua nike lantaran ye girang adu domba. Ya. Jadi mun araq sopoq dengan girang beadu-adu, Adin saq dengan nike bejaguran putus silaturahmi tujuan, maka dia akan diazab di dalam kubur. Nike baru azab kubur, ndeqman azab akhirat, ndeqman azab nerake. Kemudian sai endah saq teazab leq dalem kubur nike sekeq lantaran girang adu domba, amma ahaduhuma fakana la yastabriya, ya. Sekeq malik ie teazab leq dalem kubur lantaran ndeqn wah girang bebisoq meneq. No. Inaq-inaq no, ya. Mun side pade girang ndeq bebisoq meneq, ya teazab leq dalem kubur. Yo, berembe idap ndeq bisoq meneq, ndeq tiang taoq bae berembe idap. Nah, jadi dengan nine ape? Yo, ye araq siq dengan saq maraq nike. Yo, paran ndeqn araq dengan ndeq girang bisoq meneq. Tetun bende inaq-inaq. Mudah-mudahan ndeqn araq leq deriki kan. Laguq, yo, silaq de serminan dengan-dengan saq non-Islam nike. Dengan Kristen, Yahudi, Buddha, nggih, ndeqn araq pade bisoq meneq. Ye kemben, sebab ndeqn wah tajah siq agame nie pade. Ye pade teculuk jari dengan Islam. Leq dalem Islam nike, niki nggih tesuruq teajah tepelungguh sami, oleq te baruq tures tindoq, jangken te tindoq malik. Tame WC araq doe. Betul apa tidak? Care ente meneq, care ente, mohon maaf, bahasa kasar, care ente buang air besar. Araq ajaran leq agame Islam niki. Bahkan te berhubungan badan kance senine semame masih ye araq. Entan tetajah. Amun saq lain-lain kan niki. Mun wah taek napsu, langsung nyaprek, kan? Mun ite dengan Islam niki, ndeq temang kanggo, mun timan bedoe juluq. Ya. Ye pun lahir anak-anak saq soleh, solehah, lantaran inaq amaqn demen piaq bije jari nike bedoe juluq, "Allahumma ba'idni minasyaitonir rajim." Ya Allah, jauhkan aku dari gangguan setan yang terkutuk. Baruq siduk seninen kan, atas uliq bejulu, kan meno? Terus entun jok bawaq, nggih. Terus, terus, lah, menghayal bapak-bapak no. Mele becat uleq udin. Allahu Akbar. Laguq ndeq ketawa side sang marah baruq niki entan de. Atau malah sebalik, nggih. Asal bekemeleq langsung dah, meh, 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 meh. Unin semamen kan. Nah, no nike nggih. Nah, begitulah agama mengajarkan kita. Ya de ngelor, tesurut bedoe juluq. Ya de tokol, tesurut bace bismillah. Jadi lengkap. Tame jeding, araq doen. Betul? Tame masjid, araq doen. Tiang kengoneq bergaul kance batur-batur, ya, non muslim nike, ndeq kuah dengah bace doe, demen tame gereje. Tiang pire kali ke tame gereje? Ya. Tiang tame doang, noh, nggih. Ndeq, noh langsung, ndeq sembahyang. Sekedar tame. Sebab araq sahabat tiang jadi pastor. Pastor nike pendete, atas si pendete aran pastor. Laguq ndeq niriq, ndeq kanggo merariq nie. Ndeq kanggo merariq. Ndeq tebeng merariq. Ya. Lain mun leq dalem Islam, pastor niki kan kiai, tuan guru, tuan guru merariq bae. Pire-pire sim kayun, sekeq cukup, sekeq kance, empat mele, empat kance. Menikah tidak dilarang, apapun status kita. Itulah Islam, Bapak dan Ibu. Nggih. Ya. Araq malik Buddha jadi biksu, ndeq kanggo merariq. Ya. Jadi itulah ajaran mereka. Ndeq tewede, sebab nike keyakinan mereka, nggih. Tiang pelungguh sami ikuti keyakinan pelungguh. Nggih. Maraq nike Bapak dan Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sehingga kebersihan di dalam Islam nike at-taharatu nisful iman, syatrul iman. Kebersihan itu setengah daripada iman. Sehingga mun tejari dengan beriman, ndeq tekanggo culuk tanggaq bungkak awak terimong, kotor. Amun tejari dengan beriman, ndeq tekanggo culuk tanggaq rue leleah te. Genun, kotor, remis, ape istilah base deriki? Kotor, rimong, nggih. Amun tebedoe, amun tejari dengan beriman, ndeq tekanggo culuk tanggaq leleah tepenoq dedoro. Amun tejari dengan beriman, ndeq tekanggo culuk ruen, mohon maaf, celana dalem ndeq nuah bisoq 3 minggu. Ndeq nuah popoq. Ha? Mohon maaf jelo nggih. Baju dalem ndeq kanggo are begelantung beminggu-minggu, jangken dateng tereset, ya, sekobok-sekobok tereset ngerumpun. Jadi dengan beriman nike ie bersih, Bapak dan Ibu. Ya. Dalem balen bersih, taun tindoq bersih. Ya. Nike Bapak dan Ibu, entan teatur, ya. Sehingga dengan beriman, ya, harus merasa risih amun araq piring jembung kotor. Oh, tiang, Pak, deket jaq mame paran ndeq tao bisoq piring. Tiang betulung masih leq ibu leq bale. Ya. Beroas. Tao aran beroas? Beronasan, no. Tiang bisoq piring masih, bisoq panci, ya. Mopoq, ya. Meriap doang dok ndeq tao, ya. Sebab sampun ngangetan napi aran niki kando kelaq. Wong geseng, nggih. Biji uni, unin. Pelaing gole, ternyate ndeqman temateq kompor gas nike, nggih. Amun bisoq-bisoqan jaq, alhamdulillah, tiang, nggih. Inaq tuan tiang ngajahan leq laeq. Ya. Jadi, seharusnya begitu, harus risih kita. Jadi, orang beriman, lingkungan kita kotor, piring jembung kita kotor, kentok tekeq rimong, irung tepenoq tai ngenge, ndeq kanggo, mate tepenoq tain, ndeq kanggo, gigi ndeq tesikat 6 bulan, ndeq kanggo. Karakter dengan beriman harus hidup Pacung keleleq dedare tie. Ya. Napi endah? Oh, naraq gigi, ya. Amun ndeq naraq gigi, sabar, ya. Beli gigi palsu, ndeq singgaq gigin dengan, nggih. Pade entan nganget siq gigi sopoq, kan? Mopoq, mopoq, harus mopoq. Ya. Ya. Tiang ndeq naraq rugin tetulung dengan nine, ibu-ibu, bapak-bapak ni, ya. Ndeq tepiaq jari alasan loh. Sopoq dengan kan bebase, kedemem tejajah siq senine, muni. Ndak ada istilah penjajahan itu. Justru mun berniat betulung jok senine, ite mauq pahale. Araq gurun tiang laeq nggih, ketawa si beliau niki. Tiang jari saksi. Jadi, ie ndot gurun tiang niki oleq perumahan guru leq pondok laeq. Sekeq, due, telu, empat, lime, enem. Enem kamar nike, ya, niki, enem rong. Nah, jadi niki jari ruang tamu, niki jari dalem balen. Niki ruang tamu, niki dalem balen, niki. Nah. Jadi bilang jelo bapak nike, Bapak dan Ibu, nggih. Telubak, telubak. Tekerem popoqan nike. Saq, mohon maaf nggih, saq celane dalem, saq, mohon maaf jelo nggih, tiang sebut, saq kutang. Tekerem. Jadi, bilang jelo tetangga, daya dengan kos leq nie, dengan mangan, nggih. Tu lain. Jadi, tiang lihat beliau kucek, slow tokol, ya. Ya, kadu bak kucek. Mungkin sebagian orang menganggap, "Wah, itu jajah siq senine." Ndak. Orang yang berpikir dengan mame saq mikir maraq nike, ketahuilah itulah mame saq ndeq naraq bermanfaat oleq diriq tiang pelungguh sami. Ya. Isi berkah nurun bapak nike nggih. Oleq numpang, oleq perumahan nike, mangkin poq jari anggote DPR, anak jari doktor, jari hafiz, pindah bebale, mauq beli bale leq pinggir rurung, bahkan mangkin niki bedoe pondok pesantren beleq. Mun ie jari anggote DPR, ndeqne wah kalah. Pire periode wah niki, lime periode. Ya, oleq Kota Mataram sampin jari anggote DPR provinsi. Itu yang tiang amati, Bapak dan Ibu. Tebeng berkah siq Deside Allah Ta'ala lantaran sabar, betulung oleh seninen, betulung oleh napi aran niki keluarga. Ya. Iya aran, ya. Khairus sadaqah as-sadaqatu alal iyal. Sebaik-baik sedekah, sedekah kita kepada keluarga terdekat. Berembe ntan besedekah, mun ndeq tao siq kepeng, tenaga isiq te. Meringankan pekerjaan rumah tangga istri kita. Betul apa tidak? Lah, dikoh nanggaq oleh baling ke semameng ke maraq nike, uli salah sendiri. Itu karena suami takut apa? Ah, itu. Ndak ada istilah yang saq maraq baru. Jadi, konsep dalam rumah tangga nike adalah kesetaraan. Oleh deriki, ye penoq dengan ndeq semel tulung seninen. Di barat, yang Kristen, yang tidak Islam, Bapak dan Ibu, dengan mame masih bisuq piring. Dengan mame masih betulung oleh seninen. Semua setara. Jadi ajaran Islam niki, ye penoq tekadu siq dengan non-Islam. Ite saq jadi dengan Islam, kadang-kadang ndeq tesemel kadu ajaran temesaq. Betul apa tidak? Sehingga mun araq bedoen semame saq maraq nike, culuk-culuk, Bapak dan Ibu. Penoq-penoq dan bersyukur tipaq Deside Allah Ta'ala, muq bareh, demen wah kelelahan semamen, uli ngalahan, peset juluq kan. Peset, nggih. Bareh mun wah tepeset, mun bekentuhan lain sekediq-kediq, uli itu kan akibat pesetan. Betul apa tidak? Tuh, bapak-bapak nggih. Nah, dendeq malik beranggapan maraq baruq nggih. Wah, kamu piaq aku jari panjak, aku kan dengan mame, ya, lebih mulie. Ndak ada. Nggih. Tiang mohon maaf niki, ndeq apa ceritaan diriq, laguq tiang ngomong yang hak. Ya. Ya. Tiang kan sampun kecerita deh. Mun araq waktu ke tiang leq Mataram nggih, hingga ke selesai ngantor, mentelah ku leq Peken Karangjasi aran nike. Meni ontang bentek tas, pekadu celana masih dasi nggih, beketopok, belanje ke beli sebie kesune ya, sebie terasi, kangkung. Kadang-kadang bengaq dengan, "Yo, bapak makaq side belanje, adeq beq silaq." Ya. Ndak ada masalah kan? Apakah itu aib? Kan tidak. Ya, amun araq isi. Berembe ibu-ibu? Hah? Nah, apa yang tiang sampaikan niki perlu juga ditanamkan kepada anak-anak kita. Bije jarin tiang pelungguh sami. Ya, adeq saq dendeq manje jari kanak, lemaq lat. Ya, baik nine maupun mame. Jangan diajarkan terus searan dengan mame nike harus bersifat patriarkal. Searan patriarkal nike dengan saq mele berkuase doang. Demen tesuruq sekediq siq seninen terus ngamuk. Nah, itu tidak boleh. Nggih? Seperti itu. Nah, kemudian Bapak dan Ibu, nggih. Wa ammal akhar kana yamshi binamimatin. Saq sopoq tesiksaq leq dalem kubur nike, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena dia suka mengadu domba. Adeq saq besiaq dengan. Nah, ini yang tidak boleh kita lakukan, ya. Kemudian, ya, wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, wa qauluhu, "Wa ma yu'adzibani fi kabirin ay laisa bi kabirin tarku alaihima, aw la bi kabirin fi zam'ihima." Wa lihaza qala fi riwayatin ukhra, "Bala innahu kabir." Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallam, "Tajidu syarran nas." Tajidu syarran nas zal wajhain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, lemaq suatu saat kamu akan menemukan di antara jenis manusia yang paling buruk. Yang dait lemaq, base Nabi. Ya, sepeninggal kaku. Yang dait ruen jenis manusia saq paling lenge, paling buruk. Mbe nike manusia saq paling buruk menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike, yakni zal wajhaini, dengan saq bermuka dua. Dua muka, ndeq napi dua mue, laguq bermuka dua. Napi kenan bermuka dua nike? Allazi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Dengan saq dateng jok sopoq dengan lain ongkat muni, dateng jok sopoq dengan lain ongkat muni. Nah, ie teparan zal wajhain. Dua muka. Hanya untuk mencari keuntungan. Dateng jok sopoq caleg A, ya, lah, Pak, pokok side doang tepilih leq deriki unin, ya. Ya. Sampun kedengah-dengah ongkat masyarakat, side doang yang pilih. Demen ya aru uleq, araq kepeng side beli anu juluq nike rokok ni, side ngerokok niki unin. Tebeng sejute nggih. Bareh dateng malik jok calon A. Lah, tiang niki bedoeng ke, ya, kelompok aran semeniq-semeniq, pokok 1000 suare terimaq wah side unin nggih. Demen uleq bareh, naraq side bekele niki unin nggih. Endeng kepeng si bekele. Demen kepeng 2 jute, nang kadu bekele ape? Ya kadu untuk kepentingan diri sendiri. Ya teparan zal wajhain. Dengan saq bermuka dua. Ya. Nah, niki teparan namimah. Niki teparan, ya, adu domba, ya, untuk mencelakakan orang lain. Nggih? Bagaimana Bapak dan Ibu, araq saq maraq nike leq deriki? Lueq? Oh, lueq. Lueq nunin basen ustaz niki, nggih. Ulin den saq lueq laloq laguq araq, nggih. Termasuk no ibu-ibu endah mesti naraq bae, nggih. Namun araq uli pecatan, tanding maaf. Nggih. Ya. Terutama kelompok-kelompok ibu tukang gosip. Nggih. Araq ndeq maraq nike? Araq teceritaq tiang siq sebiniq tiang, teceritaq siq guru. Ya. Ya, uli biase. Araq ibu niki ndeq tebeng begawean isiq semamen. Araq semamen nike kelompok dengan saq teparan, ape saq teparan gini, ndeq tebani tiang sebut, nggih. Laguq semamen munian, pokok kamu ndeq tekanggo sugul begawean, dotoh leq bale. Ruguq semamen. Nah, kebetulan bije niki sekolah leq taoq tiang. Ya. Bije sekolah leq taoq tiang. Jadi, saq nine-nine niki saq ndeq lalo begawean ngumpul leq derike, ya, sambil tunggu anak nguleq. Nah, saq teraosan macem-macem, ya. Berembe entan semamen, berembe entan tebeng kepeng siq semamen, araq saq tebeng semeni siq semamen, sampailah berbicara pada masalah perhiasan. Ya. Oh, tiang jaq tebeng semame sebulan semeni. Jadi, sehingga mauq kebeli emas semeni, ya. Oh, ni kan emas-emas saq tebeliang siq semame, ku nggih. Saq cincin, saq gelang, ya. Nah, side mbe tekang penoq gaji semame nde? Mbe bukti ndeq naraq ruen cincin nde, ndeq naraq ruen gelang? Lah, panas saq inine niki. Paran diriq ni ndeq maraq nike yang terimaq, mun lalo uleq, pun jauq langsung tulak jok sekolahan, pun jauq ruen kecopok emas, nggih. Makam saq wedeng lalo nu tebelian siq semame keno ni, pun timplak leq julu, nggih. Nah, ini pegawean dengan saq girang namimah. Adu domba. Paham bapak-bapak, ibu-ibu? Nggih, sehingga ndeq tekanggo gawe saq maraq niki. Ya, kita harus banyak meninggalkannya karena ini membuat kita menjadi terhina. Nggih, ada pertanyaan silakan. 11.55. Ya, naru sejam, ya, karing 5 menit. Nah, ada pertanyaan? Nggih, sila.